Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Sanmdi le 12 Zen. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. 24 fanmir in antre dan zot nouvo lakaz kot Anonym Views Housing Estate, Pointe Larue, sa inogire par Prezidan e Minis pour Later ek Lakaz. Plizyer travayer labank Absa in donn zot disan ozordi, en aktivite organize par sa labank alokazyon Lazournen Enternasyonal Donn Disan le 14 Zen. Gouvernman Sesel in ganny donasyon 100 laptop avek gouvernman Britanik. Sesel i ekspekte ganny ankor vaksen Sputnik 5 avek Larisi. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Gouvernman in dir ki i pe eksplwat tou bann teren ki a son dispozisyon e ki an mezir mwayen finansyel i permet, i determinen pour satisfer demann ki pe annan pour lakaz. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti dir sa pandan en seremoni ofisyel yer apremidi, kot ansanm avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, zot ti devwal plak komemorativ pour ofisyelman ouver proze lakaz Anonym Views Estate, Pointe Larue. Sa proze 32 milyon roupi in permet 24 fanmir pour ganny zot prop lakaz. Apre anviron 2 an anba konstriksyon, 24 fanmir in finalman kapab antre dan zot nouvo lakaz kot Anonym Views Estate, Pointe Larue. Sa proze i konpri 16 unit trwa lasanm e wit unit de lasanm. Above my expectation. Byen zoli, byen zoli. Byen kontan sa view spektakiler la. Enteresan. Mon santi mon happy, vreman fyer. I annan 13 an depi ler mon pe espere. Sa laz ki mon'n arive, mon dimoun ki endepandan, so mon santi ki mon bezwen mon prop lespas pour mwan ek mon zanfan, pour nou kapab viv an fanmir. So that's why. En bon pe letan mon'n espere, so ozordi mon kontan ki mon'n arive fer li. E ler ou get sa grander lakaz osi, eski petet i vin a ou ekspektasyon, konmsi i annan ase lespas anndan, ki ou panse? Well, i pa ase tan, me selman nou a kapab fer keksoz marse, mon kapab dir. Son flat li menm, pa move. Son stil en pe diferan avek lezot. Mon girlfriend ki ti fer, i ti demande pour ganny en lakaz trwa lasanm. E ozordi nou'n ganny trwa lasanm. E avan sa, kote ou ti pe reste ou? Pointe Larue, kot son manman, anler Anse François. Petet akoz ou ti deside annan ou prop landrwa konmsi? Landrwa ti pti, akoz kantite dimoun dan fanmir, ti vreman konbre. E alor, ti demann en pe plis lespas. Sa housing estate ti fer anba ladministrasyon gouvernman oparavan dan kad proze 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. Louvertir ofisyel sa estate ti fer par Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, kot zot ti devwal en plak komemorativ. Dan son diskour, Minis Rangasamy dir ki demann pour lakaz dan pei i reste touzour en gro defi, kot i annan konstrent pour ganny teren apropriye e osi mwayen finansman pour kapab fer plis lakaz e redwir lakantite aplikan. Nou annan prezantman plis ki 3000 aplikan aktif lakaz sosyal isi Sesel. E sa lannen gouvernman pe pous tou son mye posib pour progres konstriksyon 200 unit lakaz. Nou vwar sa gap ki annan, me nou pa per. Nou'n envestir 144 milyon roupi pour lakaz sa lannen e 31 milyon pour land bank, malgre kriz ekonomik dan pei e en viris agresiv koni konm COVID-19. Mon gouvernman, malgre defi bidzeter e kondisyon ekonomik tre serye prezantman, i reste angaze pour fer son mye pour devlop proze lakaz e land bank dan lavenir dan en fason soutenab e dirab. Annan en pti pe pasyans. Minis Rangasamy ti termin son diskour an dizan ki pour lezot proze lakaz kapab kontinyen, fodre ki dimoun ki'n ganny en lakaz i reste azour avek zot peyman. In osi demann dimoun pour viv byen ansanm e pour bann zenn pran pli o serye zot responsabilite konman en adilt. Pa lager antre zot, evit bann dezakor familyal otan ki posib, parski finalman nou pe vwar sa. Nou pe vwar nouvo demann ki monte ase souvan akoz bann pti bagar antre manman ek piti, frer ek ser, e la zot desann anba kot housing, zot le en nouvo lakaz. Annou viv konman frer. Bann fanmir osi, bann zenn fiy, bann zenn garson ki pe angaz zot fer zanfan zenn. Annou pran nou responsabilite. Prepar nou avan nou al met en zanfan o monn, epi nou bezwen rod lakaz e depan lo gouvernman. Pran sa responsabilite serye. Parski Zot pou fristre, parski i annan telman dimoun pe espere par devan zot. Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Afif, Minis Rangasamy, akonpannyen par Manm Lasanble Pointe Larue, Conrad Gabriel e lotorite distrik, ti apre fer en tournen pour vwar en pe fasilite dan sa housing estate e osi koz avek bann nouvo propriyeter. Plizyer travayer Labank Absa in ozordi donn disan. Sa i en aktivite ki'n organize par sa labank pour koensid avek Lazournen Enternasyonal pour donn disan ki tonm le 14 Zen. I pa fer premye fwa ki travayer Labank Absa i reponn lapel Minister Lasante pour donn disan. Byen bomaten ozordi Sanmdi, plizyer travayer Labank Absa ti'n ariv kot zot biro dan batiman Capital City pour zot donn disan. I annan antre zot ki fer premye fwa zot donn disan, i annan osi ki'n profite pour anmenn manm zot fanmir. Sa bann travayer in dekrir sa aktivite konman en aksyon nob. Mon konnen pour dir i annan bezwen dan lasosyete, malgre sirtou ladan bann letan ki annan COVID la, i annan bann dimoun ki bezwen fer loperasyon, ki napa disan pour zot, i kapab annan bann madanm ansent ki bezwen disan osi, bann zanfan ki annan bann maladi ki bezwen disan, i annan dimoun ki pe fer aksidan ki bezwen disan, so mon krwar i en akt nob, so si mon kapab donnen, so mon vin donnen. Mon anvi ed Minister Lasante, mon okouran ki zot bezwen disan pour zot ogmant zot stok ki zot annan dan blood bank. E mon a posib mon ed mon bann fellow Seselwa ki kekfwa pour en rezon ou en lot zot a pa bezwen. So sa i mon kontribisyon. Vi ki Seselwa i en nasyon melanze, group disan ki bokou dimoun i annan se O pozitif. Se osi en group disan ki kapab ganny servi par nenport dimoun ki bezwen disan, menm si zot prop disan i sorti dan en lot group. O pozitif i en group disan ki Minister Lasante i rod bokou. Bann zonm i kapab donn disan tou le 3 mwan e madanm tou le 4 mwan. Labitid, zis 450 mililit disan ki ganny pran a sak fwa. Dimoun ki kapab donn disan fodre zot pez plis ki 50 kilo e zot napa bann maladi kronik. An mwayenn, disan ki dimoun i donnen i gard pour 35 zour. Sa i enn parmi bann rezon ki Minister Lasante toultan pe lans lapel pour dimoun vin donn disan. Pour le moman, vi ki nou dan en pandemik, nou pe vwar pour dir nou pe ganny less dimoun, nou bann regular donors, bann dimoun ki vin regilyerman, nou vwar pour dir i annan en besman, ok? E dezyenmman, nou vwar pour dir en bon pe nou bann regular donors, zot pe vin a laz. So nou, nou pe ankouraz bann zenn, espesyalman bann zenn ki ankor vreman an bonn sante, pour vin devan, pour vin bann dimoun, bann donors ki regularly pe donn disan. Si nou ti annan donors ki regularly i donn disan, nou pa ti pou bezwen fer sa bann lapel. Akoz nou vwar pour dir i annan demann in monte osi, en, kantite. Bann dokter i bezwen plis disan pour tret zot bann pasyan. Si en zour nou annan en, parey nou apel en natural, en gro aksidan, en, dizon, worst case scenario, nou annan en gro aksidan, ki nou annan en kantite dimoun ki bezwen disan. Si nou blood bank i napa ase disan, nou pou dan problenm. Nou pou vwar dimoun pe mor. So, sa i en keksoz ki nou merit anpese arive. Se sa ki sosyete an antye i merit vin devan, ok? Konmsi fer li, mon krwar there needs to be a change dan nou kiltir kekfwa, vin devan pour nou kapab donn disan regularly. Sa linisyativ donn disan i enn ki bann travayer labank menm in anvi pran. Nou annan en progranm kot toultan nou fer bann aktivite dan lakominote. E nou apel sa colleague engagement, i form part nou citizenship plan. E sa lannen nou ankouraz bann koleg pour donn nou lide osi kwa ki pou fer. E sa lannen nou bann koleg in vin devan pour dir zot ti a kontan fer en blood drive. E mon krwar zot osi zot vwar ki i annan en bezwen pour nou tou nou fer nou mye pour asiste kot nou kapab. Labank Absa in osi donn Minister Lasante 75 pti boul ki dimoun i servi pour peze letan zot donn disan. Gouvernman Sesel in ganny 100 laptop avek gouvernman Britanik. O Komiser Britanik pour Sesel, Patrick Lynch, ti remet sa bann laptop avek Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, yer, kot Mezo Keo de Quincy. Osi prezan ti serten travayer Departman Zafer Etranzer. Minis Radegonde in dir ki sa bann laptop i ava ed Sesel travers pandemi COVID-19, kot bokou travayer dan gouvernman pe travay kot lakour. O Komiser Lynch, de son kote, in dir ki sa zes i montre sipor Grann Bretagne pour Sesel. It's a small way of the UK trying to assist in that recovery and trying to to bolster the efforts that are already underway. We've deliberately chosen laptops that are robust. We have laptops that are mobile, that can be used by some of the health teams that are travelling around these islands. And we hope that that'll help to continue the ongoing recovery, both in economics as we try and tempt tourists back to these islands and we realise the part they play in the economy, those parts of government that drive economic change, as well as the immediate health challenge we face. I think the good thing for the High Commission is this is just the start of a fast expanding partnership. And in the months that follow, the UK will be funding a range of Seychelles-led projects that draw on local expertise and seek to build on the ambitious plans of the new government here, and that will involve work on the rule of law, on climate change, as well as a number of community-based projects. On behalf of the government of Seychelles, I would like to extend our appreciation for this generous donation that comes at a very opportune time. We are where we are with COVID, that has affected our lives, affected our operations across government and the various agencies. As far as this ministry is concerned, we're doing a lot of working from home. So, and I know the other ministries as well. So this donation, the laptops will help us in the work that we need to do in the current COVID and post-COVID period that we foresee ahead of us. Pe annan diskisyon ant gouvernman Sesel ek lanbasad Larisi isi pour Sesel ganny ankor vaksen Sputnik 5. Anbasader Ris pour Sesel, Artyom Kozhin, ti dir sa yer pandan selebrasyon alokazyon Lazournen Nasyonal Larisi ki selebre le 12 Zen. Pour komemor sa Lazournen Nasyonal Larisi isi Sesel, Anbasader Ris pour Sesel, Artyom Kozhin, ti organiz en fonksyon yer swar kot lotel Savoy Beau Vallon pour son bann envite distenge. Parmi ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, serten minis e lezot o zofisye gouvernman. Anbasader Kozhin i dir ki relasyon ant Sesel ek Larisi in sirtou ranforsi tou resaman atraver bann vol Aeroflot direk ant le de pei, e osi donasyon sa 1000 vaksen Sputnik 5. I dir ki sa pa sel kargezon vaksen Sputnik ki Larisi in anvoy Sesel. We have brought two batches already. One was the so-called trial party, and the other one was a smaller batch, mainly for Russian community and Russian GOB holders, but they're part of our Seychelles community here, so they also were vaccinated recently. I think the vaccination is still going on. Currently, we're working together with the Ministry of Foreign Affairs of Seychelles and Ministry of Health on bringing another batch of Sputnik to Seychelles. Larisi pa ankor asire ki kantite vaksen i pou kapab donn Sesel e kan i pou kapab fer sa. Given the vaccination programs all over the world, there's high demand in vaccines. For example, we are now having a queue of more than 60 countries going to get the Sputnik vaccine. So the competition is high, but of course, we always remember about Seychelles. We won't forget you. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, i dir ki vaksen ki Larisi in donn Sesel e bann ankor ki i annan lentansyon donnen pou vreman ede avek progranm vaksinasyon pei. In osi fer remarke ki lekonomi pei in amelyor en kantite depi ki Aeroflot in rekomans vini. Minis Radegonde in dekrir relasyon ant Sesel ek Larisi konman enn ki annan en gran valer. Konman en siny pour ranforsi sa relasyon, Minis Radegonde ek Anbasader Kozhin ti esanz en toast. To the good health of His Excellency the President Vladimir Putin, President of the Russian Federation, to the prosperity and continued success of the government and people of the Russian Federation, to the lasting friendship between the Republic of Seychelles and the Russian Federation. Спасибо большое. Sa lannen i fer 45 an depi ki Sesel in siny lakor diplomatik avek Larisi e 140 an depi ki le de pei in fer premye kontak. Nou kontinyen avek nouvel. I annan dezakor La Digue ant bann drayver taksi e buggy ki pe fer kours pour kliyan. Sa i sirtou la ki napa bokou viziter La Digue ki pe debarke lasose konpare avek avan pandemi COVID-19. Letan ki bato i koste lasose, lapas La Digue, ki annan bokou konzesyon transpor dan sa landrwa. Bann omnibus, kanmiyon, taksi e osi buggy ki pe vin sers dimoun oubyen pe espere pour ganny en kours. Pour lemoman, i annan set taksi La Digue. Laplipar parmi zot i ganny kliyan atraver lazans vwayaz oubyen letablisman touristik. Avan pandemi COVID-19, ki ti annan bokou viziter ki ti debarke, biznes transportasyon ti pe mars ase byen. Me la ki napa sa kantite viziter e biznes i dousman, pe annan dezakor ant sirtou drayver taksi e bann club cars. Drayver taksi pe eksprim konsern konmkwa ki bann operater club cars, ki bokou i apel buggy, pe osi fer kours. Tan ti annan sa problenm, nou ti'n menm demann en meeting avek minis. Minis ti'n donn nou en meeting. Minis ti'n asir nou avek sa bann club car, ti'n menm dir sa bann club car pour lemoman, pour dir zot pou bezwen arete ziska ler nouvo polisi, akoz zot polisi pa permet zot fer. Be aparaman letan minis ti'n fini koz avek zot, ti'n aret en kou. Me la depi ler club car in konmans operate, tou sa bann pti kliyan ki pe vin prive ki zot pe gannyen, zot nepli gannyen. Akoz tou kliyan zot prefere club car. Mon konpran i annan sa demann, me selman nou bezwen fer li byen. Si nou fer li byen, nou met li dan son prosesis kot i devret ete, then pour mwan mon napa problenm. Me lafason ki pe ganny fer la, i vreman dezord. E zot kapab dir biznes taksi in tonm net. Eski kou Seselwa i ed kliyan? Mostly i parey. Selman ler ou pe gete, ler kliyan i vin ek bagaz, mostly, nou pran nou legzanp senp, nou pran nou en kliyan pour anmenn li kot en lotel, nou pran li 150 roupi, ok, ek son bagaz tou ansanm. En Seselwa mostly pe pey li 100 roupi. Apre nou annan nou, par egzanp, pour fer letour lo La Digue, ti 100 ero. Akoz ou pa prefere pran buggy? I prefere pran buggy, in en sans ki, si nou vin ozordi, nou met en buggy lasose, touris i debarke, i war buggy. Definitivman, i pou le buggy. Si ti annan son landrwa, i ti pou kapab fer son kours. Mon aksepte ek sa, mwan. Si i vin lasose, i vini park lasose parey nou, nou pe espere, i vini pran kliyan, i al avek, nou asiz lasose. Napa problenm. Se konparezon, nou ti annan en dimoun lo lasose ti kapab kontrole, dakor ek sa. E pa vini 9 er bomaten, mon vini sorti se mwan, konman mon louvraz i taksi, mon vini sorti se mwan, mon vin la lasose, ki mon sorti, ler mon monte, mon napa nanryen dan mon pos. Eski ou'n deza demann en club car faver petet pour fer en kours pour ou? I annan bann letan ki annan volume kliyan, ki vre ou bezwen bann lezot transpor, ou konpran mwan? E menm kliyan osi i kontan, me selman mon pa pe war i zoli pour bann guest house fer li. I annan bann manman i ater dan lapas, zot kapab triye pour donnen. Antou, i annan 49 buggy lo La Digue ki atase avek en letablisman. Me par kont ladan, i annan apepre set ki pe fer kours lo lasose. Bann operater buggy ki nou'n koz avek, i dir ki annan bokou demann pour sa servis ki zot pe donnen. Ti ganny demande pour nou ede dan letan ki annan bokou touris, akoz taksi li menm li, i pa ti kapab delivre sa servis. E menm bann taxi driver, zot ti fatige telefonnen pour nou ede letan ti peak season, letan nou ti annan kliyan avan COVID. Prezan, la ki sa letan COVID, kliyan in ale, letan nou'n retournen, nou'n retourn parey nou louvraz avan. Zot, i pa vin menm kantite parey ti annan lepase, sa kantite kliyan, me selman i still annan kliyan pour nou kapab deservi. E mwan, letan mon vin lo lasose, mon vin anmas en kliyan, mon pa zanmen pran en kliyan, en taxi driver. Mon ganny mon email 2 zour, 3 zour davans, ki kliyan i ganny in touch ek mwan, i dir mwan, tel ler pour vini, mon vini, mon anmas mon kliyan, mon anmenn zot fer mon round. E kliyan i vreman pli apresye en buggy ki en taksi, akoz en club car, zot ganny tou sa ler, kot zot arive, zot war, zot kapab fer zot portre zot menm, tou zot keksoz, e ki en taksi, laplipar i annan isi, ou'n war menm ki tinted, ki zot pa pe kapab fer zot portre, oubyen bezwen arete, ouver laport sorti, ki dan en buggy, zot reste asize, i fer ou arete zot tir zot portre. Zot bann drayver taksi ater la, in deza kontakte mwan menm, mon personnel, pour ed zot, si zot in bite ek zot bann kliyan lazans oubyen, nou'n ed zot, nou la pour rann servis. Servis si taksi pa kapab donnen, nou donn servis. Akoz i annan Seselwa menm i dir ou, annou zot kontakte taksi, tou taksi i busy. Sa kalite servis ki kliyan i anvi, kot ou pe spend en half day ouswa en whole day avek li. En taxi, obviously, si de, trwa taxi i hold avek en kliyan, ki zot pou, mannyer pou deservi piblik? I pa fasil pour zot deservi piblik anmenmtan ki zot lo letour. So, i en servis en pe diferan. Parey si en kliyan i vin en demi zournen oubyen en lazournen antye, ki mannyer ou sarz li? Ka 1500 roupi, ka 2000 roupi. OK, i depan, i annan kliyan ki afford, i annan ki dir ou non, i en pe tro ser, so pri ou zwe lo la. Moman i napa en pri fiks, akoz nou pa ankor kapab arive, me selman mon krwar lavenir i bezwen en keksoz en pe pli asire. Pa bokou dimoun lo La Digue ki servi taxi oubyen buggy pour deplase. Laplipar zot, depi tre zenn, i servi zot bisiklet, ki fer ki se ki plis bann viziter ki servi taxi ek buggy. Elodie Ernesta, i annan en guest house e i depan bokou lo sa servis buggy pour son kliyan. From the main road, we are about 500 meters. E semen i tre difisil pour ariv kot nou. E prezan osi, tou bann tour operator, zot pe demande ki si ou annan sa servis, akoz kliyan i oule sa servis. E menm letan, la sa lannen la, letan mon ti'n tande ki bann pa pe servi bann buggy, mon ti war sa i pa normal, akoz i annan konbyen taxi i annan? Letan tou taxi i busy, ki nou pou fer nou? Nou pou bezwen espere letan nou ganny en taxi, or kliyan pe depart. Sa transpor ki'n vin sers li, in bite li. Prezan napa en lot. Kliyan pou mank bato akoz nou pa kapab apel en buggy. Mon krwar prezan zot, nou kapab servi bann buggy, nou kapab rekomanse. Mon krwar i normal akoz mon krwar i annan biznes pour tou dimoun. Polisi ki Lazans Transpor lo Later ti drafte an 2018, i site ki en buggy i atase avek en letablisman touristik e ki zot devret swiv bann kondisyon ki'n site dan zot permi spesyal pour bann buggy. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv e pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.